oedd ac efn yr ardd. Un arall welodd Pedr fod y bedd yn war. Dau oedd yn cerdded ar y ffordd i Emmaus. Saith yn y cwch ar y lle. 11 o ddisgyblion mewn stafell yn y dre. 12 Trwy hwn roedd Thomas yn y lle, ac wedyn dros 500 ar yr un dydd. dros 500 Ar yr un pryd, dros 500 oedden nhw i gyd, gydag Iesu, yr arglwydd Iesu. Ac roedd Iesu wedi dod yn ôl yn fyw. Daeth Mair oedd ac efn yr ardd. Un arall Welodd Pedr fod y bedd yn wag. 2 Oedd yn cerdded ar y ffordd i Emmaus. 7 Yn y cwch ar y lle. 11 O ddisgyblion mewn stafell yn y dre. 12 Trwy hwn oedd Thomas yn y lle, ac wedyn dros 500 ar yr un dydd. dros 500 Ar yr un pryd, dros 500 oedden nhw i gyd, gydag Iesu, yr arglwydd Iesu. Ac roedd Iesu wedi dod yn ôl yn fyw. Daeth Mair oedd ac efn yr ardd. Un arall Welodd Pedr fod y bedd yn wag. 2 Oedd yn cerdded ar y ffordd i Emmaus. 7 Yn y cwch ar y lle. 11 O ddisgyblion mewn stafell yn y dre. 12 Trwy hwn oedd Thomas yn y lle, ac wedyn dros 500 ar yr un dydd. dros 500 Ar yr un pryd, dros 500 oedden nhw i gyd, gydag Iesu, yr arglwydd Iesu. Ac roedd Iesu wedi dod yn ôl yn fyw.